أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, къаьсттина орстхой, вай хьалха дина къамел хьокъехь, диъ-пхиъ де хьалха кхана марлуц аьлча, оцу къамелана цакхетам а беана, тӀаккха вас хуьлуш меттигаш яьхкина. Вайна карахь берг мархий бутт бу, тӀаккха со бахьана долуш, нахана цатам хилийта а бакъо яц, и суна а цхьанне а дезар дац. Вай мархий чохь ду, алхьамдулиллахӀ, Дала мархий бутт вайн массарна а беркате бойла. Вай ала леринарг жимма цакхетам беана меттигаш хиларна, иштта и нахана дӀакхачо довзийта ала гӀерта вай. Уггар хьалха вай алар бахьана дара, и къамел дара, орстхой иштта къам ду аьлла, цхьа муьлш бу ца хуу нах елахь а муха, хӀокху интернет чухула, WhatsApp чухула лелаш, и цхьа хьажгар ролик яйна, иза чӀогӀа ца тайна, кхин а тӀедахьаш керла питана и хиларна, цу хьокъехь дара вай дина къамел. Юха и масал далош, вай цул хьалха хилларг, иштта вайх цхьа нах дӀа а къастийна, вай дина питана, оцу наха юха деш долу зулам, киншкаш язъяр, кинош яхар, хьажа стаг дийцар, нохчийн къоман сий тӀе кхийдар. Иштта, масална, уьш балийра ас, оцу нахе жоп доьхур ду, цхьа зама йогӀур ю аьлла. ТӀаккха и ас иштта аьлчи, орстхошна а тарделла, шена Мусана а тарделла, Миржоев. Ас и шена, хьашт доцург иштта къоман сий тӀе кхийдаш дерг ша ву бохург санна, нахана иштта хетта аьлла, соьца ши-кхо де хьалха зӀене ваьллера иза. Бакъдерг ала деза, и къамел чу а даьккхина, шолгӀачу дийнахь ойла хӀоьттина вара со, цакхетам цигахь гуш болу дела, наха бухахь яздеш долчунна, къаьсттина орстхо, орстхо аьлла, цхьа шозза яздина цхьа накъост вара, оцу чохь питана лелош, хьашт доцурш дуьйцуш, и ас дӀаваьккхира. Юха и ву моьттуш, шолгӀа цкъа орстхо аьлла яздинарг дона, шен къинтӀера вала а дехаш, аса шен кхетаме аша къамел дича шен къинтӀера вала а деха аьллера цо, и ву моьттуш, юха а шолгӀа и дӀа а ваьккхира ас, и накъост иштта цкъа орстхо аьлла яздинарг. Цуьнан къинтӀера валар доьху ас, иштта блокировать веш. Важа ву моьттуш дира ас иза. Юха дийцича ца кхеташ ву хӀара аьлла. Иштта, цундела иштта цакхетам, вас еана дера, кхетош боху вай. Вай аьлларг масал далийнехь а, и жоп доьхур ду бохург а, орстхошна я оцу тайпана кхочуш аьлла а дацара, я и масал далийнарг ас Мусана тӀе, Мержоев Мусана тӀе далош аьлла а дацара. Мусас зӀене а ваьлла, тӀаккха цунах кхета а вира со, бакъдийра сан дог кӀадделира сан, цо шен хьал дийцича. Сан ден хенара армера долуш, вара-бара шу бен, сан делахь кхин жима воцуш воккха стаг ву иза, 8 шаре гӀоьртина. Цо хьа а дийций иза, иштта цхьа кӀант тӀо тӀамехь дӀа а кхелхина, шолгӀаниг иштта бахьана долуш чувоьлла йоккха хан токхуш волуш, ша лаза а вина, да, иштта хилла-кх и стаг. Иштта махкара ара а ваьккхина, шина шарахь герга меттахь а Ӏуьллуш лелалуш воцуш, и Мержой Муса, Дала цунна иман, собар лойла, вай бохург орстхой, лараме вежарий, вай цхьаъ ду, вай шуна кхочуш, шуна вас яа аьлла хӀумма а дац, вай аьлларг хьалале масал ду и далийнарг, вайн лелош долу ас ма-аллара, вай къоман сий тӀе а кхийдаш, вай бух тӀе а кхийдаш, вай емал а деш, кинош а йохуш, киншкаш а йохуш, нахана царна кхочуш дерг ду вай аьлларг, иштта масал далош, ас билггал дика даьккхина хир дац, сайн къамелех къастош аьлла хир кара дац ас иза. Хьалха ваххийчи, ша дерриг а дон дийца ала а, хӀотта а ца хӀутту, дага а ца догӀу, бен хилла ца хуьлу иштта шуна хьалха ваххийца а делахь, ца ваьлла, ала дезаш, шуьга дӀакхачо дезаш меттиг йогӀу вайна. Иштта и билгалдоккхуш, цунах дерг дара вай олуш дерг. Тахана дуьнен чохь яккхий пачхьалкхаш, вовшийн тӀемаш бина йолу пачхьалкхаш вовшах етталучохь, цхьаьна а бетталучохь, вай жима цхьа къам бен дацара вай, вай хӀунда ду къеста, хӀунда дойту вай ваьш къеста мостагӀчуьнга, вай хӀунда дац кхетамехь бохург, иштта и лазам болуш оцу тӀера ду вай дина къамел а, вай сагатдеш дерг а. ТӀаккха шорта зӀене бевлла соьца. ЦӀера иштта иза юкъара меттиг лелош ву СаьӀид ваьлла соьца зӀене. ДогӀу баттахь мел балхах кхеташ болу дуккха а дон орстхойн тайпанах нах бевлла. Баркалла олуш, кхетам болуш, шаьш Нохчийчохь дерш, ша дерриш а ду нохчий. Орстхоша боху шаьш кхин лоруш дац. ТӀаккха дехьа ГӀалгӀайн махкахь берш, царах шайга жоп далур дац, цара шаьш нохчий дац, орстхой дац шаьш, аьлча а гӀалгӀай дац шаьш, орстхой ду олу. ТӀаккха вай бакъдолуш, вай иштта лелла ду. Исс нохчи волчохь цхьаъ гӀалгӀай юкъахь хилча а, цунна цатам ца бан вай нах бохуш Ӏийна вай. ТӀаккха ваьшна юкъахь нохчаша цкъа а шайх вай нах ца боху, иштта царна томана олу иза, цара олуш хиларна, вас ца яа бохуш, иштта хьадаьхкина вай. Цундела царна юкъахь болчара иштта олу тӀелаьцна хир ду, боху хӀокху вай Нохчийчохь болуш болу нохчаша, орстхоша. Цара иштта аларх а дуьйна шаьш нохчий дуй хаьа шайна боху. ТӀаккха Мусас, Мержой Мусас элира соьга, ша ца аьлла, орстхой нохчий дуьхьал буй, иштта хӀума ца дийцина ша, ша аьлларг, орстхой нохчий бац, гӀалгӀай бац, орстхой бу, вай цхьа къам ду, вай нах ду аьлла ша боху Мусас. ТӀаккха бакъдерг дийцича, со реза ца хилира, вай къоман цӀе вайнах олуш хилча, вай реза дац цунна. Делахь а шен кхетамехь дерг дара цо аьлларг. ТӀаккха цунна воккха стаг ву, вас а ца лиъна вай, вас йинехь дона, вас хилларг къинтӀера вала луур ду вайна, мархин бутт бу карахь. Иштта доцца дӀадерзор ду вай. АллахӀ Дала вай тӀаьхье беркате йойла, мархин бутт а вайн беркате бойла. Вовшийн бертахь кхетам, ца кхетам берг, вониг вайн юкъара дӀадоккхийла Дала. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.